Un saludo a los amigos del Festival Internacional Panorama. Gracias por esta invitación a participar. Desde Cuba los estoy saludando yo, Karel Leiva. Quiero agradecer especialmente a la amiga Cari Crane por ser parte de la continuación de este encuentro en que Cuba llevará algunas de sus voces a ese encuentro internacional. Gracias a los amigos que desde todas las partes del mundo se están sumando y han dejado llegar su voz a este encuentro mundial y necesario. Mi lectura entonces irá con los siguientes poemas. Náuticas. 1. Madero fui. Sustancias. Hebras. En algunas selvas mis raíces duermen todavía. A pesar de todo, madero fui y en la barasca mi voz vi multiplicada. Sé de los verdores, del dolor del invierno, de las sombras tranquilas, de antiguos pájaros del vuelo. Madero fui, no más. Sustancias, hebras. En el muelle, con las manos atadas por el grito, un suicida. Desde el puente de mando, con los ojos salvados por la sombra, el vigía contesta su llamado. Es un diálogo afín entre proscritos. La barcaza está ahí, nunca ha partido más allá de los sueños del suicida. 3. El capitán tiene en su casa, sobre el friso central, un barco embotellado. Después de concluir su faena, se sienta a contemplarlo. Ha cambiado muy poco. Conoce el capitán que un barco embotellado tampoco es seguro. No puede precisarse con qué giro del viento nos vare el arrecife. Por eso, pilotearlo es mejor desde el friso, con esa mancha gris como ensenada en donde el capitán su duermevela atraca. 4. De la ventana más alta de la infancia digo adiós a estos barcos. No zarparé con ellos. Les devuelvo la soledad, los páramos, el prístino verdor, la angosta cala. Llevo el carcaj ceñido sobre el pecho, como una cuerda más, las ordenanzas. Ah, Ítaca, no quise la guerra y al derramar la sal ignoré por completo el maleficio. Van cargados de reyes los balandros y en un gesto silente los despido. Hemos abierto el pez. No había secretos. No nos avisó si la tormenta próxima sería al amanecer. Apenas cayó sobre cubierta, le clavamos el cuchillo vientre arriba. Las agallas abiertas no conseguían el aire necesario para salvarlo. El corte fue disparo. Tal vez nos apuramos demasiado y se ha callado el pez negándose a todas las faenas. ¿Quién comerá esa carne? El mal agüero. La desinformación. Hemos abierto el pez y ciegos deambulamos atados a la cobardía. Se escucha viento. Los verámenes parecen despertar. Cada uno en su puesto simula. El barco, dando vueltas en redondo, flota. En la cubierta del pez, con sospechosa ingenuidad, sonríe. 6. Avisa al polizón que ya es mañana, que vista su mejor traje de estafa. La línea divisoria del abismo nos dice que pudimos evitarla y el timonel, dormido todavía, no sabe que la suerte se disfraza. Tengámonos más fe, tal vez el arca resista hasta la próxima jornada. 7. Estos son los puentes. Los levantamos sin saber que por ellos llegaría tan mala estrella. ¿Qué alcusa es infalible o remedos? Dime, ¿acaso deberíamos postrarnos, poner la otra virtud a cuentagotas? Estos son, por ellos escaparon las vestales, el muérdago. De nada sirven, madre, las columnas. Los puentes nos trajeron esta angustia y por ellos se irá. Ya preparé mi lanza. Guarda ese cáñamo. Deja que pula el sol, los alabastros. 8. Parte, clama tu reino al albor, aquí nadie te espera. Esta palabra hiere como un portazo unívoco. No mires atrás, hay un vacío que te impulsa a caer. Muchas gracias por esta invitación. Desde La Habana los vuelve a saludar
Karen Leiva.